Hola amigos y amigas, bienvenidos al curso Guaraní Osondombae. Bienvenidos a la unidad 1, lección número 6. ¿Qué estás haciendo? ¿Dónde trabajas? Disfruten del curso. ¿Qué estás haciendo? Escucha y repite la pregunta. Mba'épa rejaporei? Ahora escucha y repite las respuestas. Che amba'eso aĩ. Che atupéi aĩ. Che amba'eputuka aĩ. Che añemimo aĩ. Che añembo'e aĩ. Che amba'ekuatia aĩ. Che aporombo'e aĩ. Che aporopohãno aĩ. Che aka'api aĩ. Che ama'ẽty aĩ. Ahora responde tú. Mba'épa rejaporei? ¿Dónde trabajas? Escucha y repite la pregunta. Kiápepa reparavyky? Ahora escucha las respuestas. Che aparavyky tétape. Che aparavyky kópe. Che aparavyky ñembo'erendápe. Che aparavyky pohãnorendápe. Che aparavyky alcaldíape. Che aparavyky gobernaciónpe. Che aparavyky APG-pe. Che aparavyky tupãópe. Che mba'éti aparavyky. Che aparavyky'a. Ahora respondes tú. Kiápepa reparavyky? Escucha las siguientes presentaciones. Puama, Chéko María Esther Aireyu. Chéko Eitypegua. Che aporombo'e aĩ. Nde no? Puama, Chéko Isandai Quispe. Chéko Santa Cruz pegua. Che añembo'e aĩ. Nde no? Escucha estas otras dos presentaciones. Ka'aruma. Chéko Nelly Rojas. Chéko Ledesma pegua. Che aparavyky ñembo'erendápe. Nde no? Ka'aruma. Chéko Felicia Karema. Chéko Yvopyrendapegua. Che aparavyky ñemo'erendápe. Nde no? Escucha y repite las preguntas y las respuestas nuevas aprendidas. Mba'épa rejaporei? Che amba'eso aĩ. Che atupéi aĩ. Che amba'eputuka aĩ. Che añemimo aĩ. Che añembo'e aĩ. Che amba'ekuatia aĩ. Che aporombo'e aĩ. Che aporopoano aĩ. Che aka'api aĩ. Che amaetỹ aĩ. Escucha y repite la pregunta y las respuestas nuevas aprendidas. Kiapepa reparavyky? Che aparavyky tetãpe. Che aparavyky kópe. Che aparavyky ñemo'ẽrendápe. Che aparavyky poanorendápe. Che aparavyky alcaldíape. Che aparavyky gobernaciónpe. Che aparavyky APG-pe. Che aparavyky tupãópe. Che mbaetỹ aparavyky. Che aparavykýa. Ndéno? Recuerda, Mba'épa rejaporeín? Es la pregunta que se hace en guaraní cuando queremos saber por la actividad específica que se realiza en ese preciso instante. Kiápepa reparavyky? Es la pregunta que se hace en guaraní cuando queremos saber por la actividad económica que se realiza para el sostén familiar. No olvides de practicar todo lo que vamos aprendiendo. Jasoropái, jajoechakuri.